Sam Mashinini o kokometse setilo sa go nna monna setilo wa ANC mo Foreisetata ka 2018 morago ga Ace Magashule yo eneng e le monna setilo wa mokgatlo nako e telele. Tlhatlaruane e simolotse morago ga moo. Kgangkgolo e ne e le ditsamaiso tse di shokameng mo dipaakanyetsong tsa go rulaganya kgotakgote ya go tlhopha. Mme dibeke di le 3 tse di fetileng kgotlatshekelo ya maikuelo e ne ya rebola katlholo e e reng komiti khuduthamaga ya ANC mono Foreisetata ga e mo molaong. Ka Labone Magashule le Mashinini ba tsentse kopo ya go ikuela kgatlhanong le katlholo ya kgotlatshekelo ya maikuelo kwa kgotlatshekelong ya molaotheo ya naga. E tlile e hlakile hore ntate Magashule le ntate Mashinini ba leetong la hore ba nke mmuso wa Foreisetata 250 ka lebaka la hore ba batla go senya kgolomente. Moitsanapi wa dipolotiki wa University ya Foreisetata a re dikgogakgogano tseno di aroganya lekoko. It is now about political survival for the sake of, amongst other things, job security and keeping the patronage network at their disposal. For some, it is also necessary to stay in these networks to keep criminal prosecutions from their doorsteps. Dipuisano tsa go tla ka tharabololo ya sepolotiki magareng ga ketapele ya lekoko le matlhakore a sa utlwaneng di ntse di tsweletse. Ke Palesa Moeti, SABC News, Bloemfontein.